Sóttvarnalæknir leggur til að mest 20 megi koma saman og 200 að undangengnu hraðprófi. 2-metra reglan verði tekin upp á ný. Hertar aðgerðir verða líklega tilkynntar á loknum ríkisstjórnarfundi á morgun. 45 ára gamall hreyfihamlaður maður fær ekki heimahjúkrun og gert að dvelja á hjúkrunarheimili fyrir aldraða. Meðalaldur fólks á heimilinu eru yfir 85 ár. Mannréttindasamtök gagnrýna ákvörðun danskra stjórnvalda að leigja fangelsi fyrir 300 fanga í Kósovo. Dómsmálaráðherra Dana segir að farið verði að dönskum lögum. Þingflokkur Viðreisnar tók stakkaskiptum í dag þegar varaþingmenn tóku sæti á Alþingi í stað allra kjörinna þingmanna flokksins sem eru með COVID-19. Stór mál bíða skjótrar afgreiðslu þingsins. Ríki var dustað af gömlu púsluspili hjá konu sem greindist með veirunaskæði í gær. Jólin verða óhefðbundin hjá þeim sem þurfa að vera í einangrun. Fólk getur fengið helstu jólanauðsynjar sendar heim. Gott kvöld. Sóttvarnalæknir leggur til 20 manna samkomu takmörkun í nýju minnisblaði til heilbrigðisráðherra. Metfjöldi smita greindist innanlands í gær. Ef þróunin heldur áfram á sömu braut, gætu 600 smit greinst á degi hverju. Samkvæmt heimildum fréttastofu er lagt til að mest 20 megi koma saman, en 200 í hólf á viðburði að undangengnu hraðprófi. Grunnskólar, framhalds og háskólar verði lokaðir til 10. janúar og 2-metra reglan tekin upp á ný. Sund- og líkamsræktarstöðvar megi mest vera með 50% af leyfilegum fjölda gesta og afgreiðslutími vínveitingastaða og matsölustaða verði skertur enn frekar. Þórólfur skilaði minnisblaði með tillögum að hertum aðgerðum til heilbrigðisráðherra í morgun og voru þær til umræðu á ráðherrafundi síðdegis. Heilbrigðisráðherra tilkynir svo nýjar aðgerðir á morgun að loknum ríkisstjórnarfundi. Ef á að grípa til aðgerða þá þarf að gerast eins fljótt eins og hægt er og ég held að það eigi þurfi allir núna að hugsa bara sína kúlu núna yfir jólin og hafa hana eins litla eins og mögulegt er og bara með sínu nánustu. Karlmaður á 70-aldri lést af völdum COVID-19 á Landspítala helgina. 220 smit greindust innanlands í gær og 22 á landamærum. Þetta er mesti fjöldi smita á einum degi frá upphafi þrátt fyrir að færri sýni séu greind á sunnudögum. Hlutfall jákvæðra sýna var töluvert hærra heldur en áður sem að segja bara hversu útbreitt þetta er orðið í samfélaginu. Már Kristjánsson, yfirlæknir smitsjúkdómadeildar Landspítala, segir að ef þróunin hér verði eins og hún til dæmis í Danmörku, líði ekki á löngu þar til 600 smit greinist á dag. Það er engin ástæða til að halda að þetta geti verið eitthvað öðruvísi hjá okkur og þá gæti við séð þessa tölur, já. Og ef þetta heldur áfram, þá erum við að fara tala með tímanum jafnvel tölur eins og einmitt 600. Samkvæmt spálíkani sem birt var fyrir viku hafa smittölur verið í veldisvexti frá mánaðamótum og stendi í að myndu greinast 170 smitt á dag í þessari viku. Tölur dagsinn sína að verum komin fram úr þeirri svörtu spá. Thor segir þó að hægt að snúa þessari þróun við með hertum aðgerðum. Ein af þeim er að loka skólum, að fólk fara að vinna heima aftur eins og við gerðum hérna í fyrra. Og svo þetta með samkomu takmarkanir sem er ekki vinsælt en það eru þetta eina þessum aðgerðum sem eru áhrifaríkastar og þá er eins og að fara niður í 10. Alma, þetta eru tillögur sóttvarnalæknis en vitum við hvort fallist verður á þær? Nei, það kemur náttúrulega í ljós á morgun að loknum ríkisstjórnarfundi. Það ríkisstjórnin á eftir að ræða þessar tillögur og við vitum til þess að það eru skiptar skoðanir innan ríkisstjórnarinnar hvort að það eigi að grípa til svo harðra aðgerða að svo komnu máli. Sumir vilja meina að við ættum frekar að vera að horfa núna til hversu margir leggjast inn á spítala frekar heldur en að horfa á þessar smittölur sem eru náttúrulega í hæstu hæðum núna. En voru náttúrulega mun læri áður þegar við vorum kannski með mun harðari aðgerðir. Þessar takmarkanir gætu haft töluverð áhrif, þar meðal bara á jólahald hjá fjölskyldum og fólki um allt land. Já, ef það verið gengur svona hart eins og sóttvarnalæknir leggur til að þá sjálfsögðu hefði það gríðarlega mikil áhrif á öll jólaboð ef þau miðast við 20 manns og sjálfsögðu líka allar þær þá jólatónleika og jólaskemmtanir sem hafa kannski verið boðaðar
En ef það verið farið þá leið að hólfa niður og síðan að bjóða upp á hraðpróf þá hefur það kannski ekki eins mikil áhrif. Þetta er ekki dávið það sem var í fyrra þar sem að einungis 10 mann sem áttu koma saman og já, það var bara nánast allt lokað í samfélaginu. Einmitt, kæra þakki fyrir þetta, Alma, við fylgjumst að sjálfsögum með þessu og greinum betur frá á morgun. Og máli verður rætt nánar í Kastljósi kvöldsins við Þórólf Guðnason, sóttvarnalækni og Tór Aspelund, prófessor í líf tölfræði. Það er sorglegt að ungt fatlað fólk þurfa að upplifa að ekki setja staður fyrir það og það geti ekki verið heima hjá sér. Þetta segir 45 ára gamall hreyfihamlaður maður sem þarf að dvelja á hjúkrunarheimili fyrir aldraða. Hilmar bjó einn í leigu í búð á vegum Reykjavíkurborgar og fékk takmarkaða heimaþjónustu. Í febrúar þurfti hann að fara í aðgerð og var lagður inn á spítala. En þegar til stóð að útskrifa hann, var hún sagt að hann gæti ekki fengið þá heimaþjónustu sem hann þarfnast, svo hann ílengdist á spítalanum. Þeim er þetta beðið að skilda þeim ekki þess að útskrifa fólk bóti götu. Þannig þeir gáði ekki annað en haldi mig í mjög dýru herbergi. Hilmar var á spítalanum í marga mánuði eftir að hann hefði átt að útskrifast þangað til að hann fékk pláss í hvíldarinnlögn á hjúkrunarheimili. Það var send bréf til landlæknis þar sem að heimahjúkrun taldi sig ekki hafa neitt mannskap til þess að sinna mér. Þá fór út að leit af einhverjum úrræðum og það fannst ekki. Það var talað við borgina og borgin bara sumið sinn vill ekki sinna mér. Rökin þeirra þið hafi ekki mönnun til þess að sinna mér og þetta það úrræði sem þeir telja að setja unga mann á hjúkrunarheimili. Núna dvelur hann á lokaðri deild á Hrafnistu þar sem meðalaldurinn yfir 85 ár og dvölin sniðina því að búa öldruðum gott ævikvöld. Það bara virkilega sorglega að vita til þess að árið 2021 þegar líðræði á eitt staðar samningur samnið þóna málum fatta fólks komið að ónt fólk þurfi virkilega að upplifa það að það sé ekki til staði fyrir það. Það geti ykkur heimi á sér sem vill vera heimi á sér. Það þurfi að vera á einhvers konar stofnun, hvort sem heiti hjúkrunarheimili eða Landspítali. Á meðan stendur íbúðin hans auð og ónotuð. Og þú ert að borga leiguna ennþá? Já. Ef Hilmar meira en 12 mánuði í innlögn, tapar hann þeim réttindum sem hann hefur til bóta hjá Tryggingastofnun. Færð bara dagpeningar sem eru einhverjir 70-80 skall á mánuði. Og það sem ég leigi íbúð af Reykjavíkurborg sem ég að borga tæp 100 skall plus mínus einhverjar krónur, þá það alveg ljóst að ég muni tapa þessi íbúð. Ég muni ekki geta gert það sem ég vanur að gera. Ég muni ekki geta alltaf ferðarþjónustu sem ég vanur að gera. Ég mun annarkort, hvað maður segja, ljótt að segja þetta á 21. öldinni að ég muni lenda bara í hálfgerðu fangelsi. Á 300 björgunarsveitamanna á suðvesturhorninu hafa í dag leitað að Almari Ingva Garðarsinni sem ekkert hefur spurst til síðan aðfaranótt sunnudags. Þyrla Landhelgisgæslunnar var kölluð til aðstoðar og leitaði með ströndum en þoka hamlaði leit úr lofti þegar líða tók á daginn. Skúli Jónsson, aðstoðar yfir lögreglu þjónn hjá lögreglunni á höfuðborgarsvæðinu, segir fáar vísbendingar hafa borist en mikil rannsóknarvinna sé í gangi. Staðan verður metin aftur í birtingu á morgun. Lögreglan hvetur fólk til að skoða sitt nærumhverfi. Bifreiðar Almars silfurlitað Chevrolet Spark með skráninganúmerinu HU-X90 einnig leitað. Dönsk stjórnvöld hafa gengið frá samkomulagi á leigu á fangelsi í bænum Giljan í Kósovo. Þar verða vistaður 300 fangar sem eiga yfir höfði sér brottvísun frá Danmörku. Mannréttindasamtök gagnrýna samkomulagi og segja að fangar eigi rétt á að búa nálægt fjölskyldum sínum. Álagið í dönskum fangelsum mikið og danska þingið samþykkti í síðustu viku að byggja fangelsi á næstu 3 árum sem getur tekið á móti 1000 föngum. Á meðan ætla þeir að leysa vandann með því að leigja fangelsi í Kósovo. Når det blev en Kosovo, så er det blandt andet fordi, at vi har rakt ud til en række forskellige lande, og Kosovo var et af de lande, som havde fængselskapacitet til overs, og derfor sagde vi, I har fængselspladser til overs, vi mangler nogle fængselspladser, kan vi lave en aftale? Det har vi så forhandlet om ganske længe, men det er så tæt her på at være på plads nu, så tæt, at vi godt tager tage med i vores aftale. Mannréttinda samtök gagnrýna samkomulagið og benda á að erfitt verði fyrir aðstandendur að heimsækja fangana og að þetta bitni mest á börnum þeirra. Samkvæmt dönskum lögum eiga fangar rétt á að vera nálægt sínum nánustu,
Stjórnarandstaðan er á móti í samkomulaginu. Regeringen har valgt að gjöra kriminalforsorgen til et spørgsmål om udlændingepolitik, og jeg mener simpelthen ikke, at vi kan være bekendt og oprette 300 fængselspladser i udlandet. Der er mange andre, meget bedre måder at løse kapacitetsproblemerne i kriminalforsorgen på. Samkomulagið var undirritað í dag og kemur að fullu til framkvæmda á næstu 10 árum. Danir greiða 210 milljónir evra fyrir og danski dómsmálaráðherrann segir að fari verði að dönskum lögum. Grundlæggende så vil det være ligesom hvis det var et fængsel i Danmark, der vil være en dansk ledelse af fængslet, der vil gælde de danske regler, som vil gælde i et hvilket som helst andet fængsel. Det som vil være forskellen, det vil være her der tale om udvisningsdømte kriminelle i Danmark. Fimm varaþingmenn tóku í fyrsta sinn sæti á Alþingi í dag og einn til viðbótar sem hefur þingreynslu. Þeir segja að þóttir hafi verið boðaðir til þings með skömmum fyrirvara vefjist ekki fyrir þeim að takast á við fjárlagafrumvarpið og fleiri stór mál. Fundur Alþingis í dag var með sérstæðara móti, einungis 6 þingmenn til staðar, 5 þeirra í fyrsta sinn í þingsal og þingmálið aðeins eitt undirritun drengskaparheitis að stjórnarskránni. Viktor Stefán Pálsson tók í dag sæti Oddnýjar Harðardóttur í samfylkingunni en allir hinir eru þingmenn Viðreisnar þar sem allur þingflokkurinn kominn í einangrun með COVID-19. Einir reynsluboltinn í dag var Jón Steindór Valdimarsson sem sat á þingi á síðasta kjörtímabili. Þingmennirnir voru kallaðir til þings með skömmum fyrirvara. Þetta var svolítið sjokk svona fyrst en hérna maður bara brettir upp ermarnar og leggur í hann. Þannig að við erum tilbúin. Þú væntanlega verið með aðrar áætlanir á þessum tíma? Heldur betur, ég var alveg í jólafrí, en það verður ekkert jólafrí þetta árið. Það allt nýtt fólk, sannarlega, en líka mjög gott fólk og í góðu talsambandi við aðalmennina sem eru, já, eins og segir, úti núna. En við vinnum saman sem einn heild. Þú væntanlega verið með önnum blöðum? Já, reyndar, eins og líklega flestir. Ég var búin að vera skipuleggja vinnuna mína þannig að nýta jólafrís tíma, nota gamla sumafríði sín sumar. En það bara allt í lagi, það bara bíður. Já, það bara brátt að, en samt við erum öflugur hópur hérna hjá Viðreisn og höfum verið að undirbúa okkur já, nokkuð lengi fyrir alls konar verkefni og átök. Kallið bara brátt að? Já, það komið mjög stuttum fyrirvara, en við höfum nú upplifað það núna á undanförnum misserum að veiran gerir þessu kröfu á okkur að vera tilbúin. En það ekki nóg með að þingmennskan hafi bankað snöggt upp á. Þingheims býður að afgreiða stór mál eins og fjárlagafrumvarpið og fleira og tíminn til þess vægast sagt naumur. Alveg tilbúin. Til í þetta. Já, það mjög aftur spennandi að koma inn á þessum tíma og taka þátt. Ég held að við séum rosalega vel mönnuð og hlakka bara til. Sæmilega að þeir í málum eins og fjárlagafrumvarpið? Búin að renna yfir það og skoða það og það margt sem þarf að gera þetta og senda við. Við sitjum ekki auðum höndum, það verður lítið jólabækstur þessi jólin. Já, þú vart að vera með aðrar áætlanir fyrir nokkrum dögum? Já, ég ætlaði frekar að vera baka en að lesa fjárlaga frumvarpi, en það bara svona lífið. Þú lætur að hafa það? Ég læt mig að hafa það. Fjölmenn mótmæli voru í rúmlega 100 borgum í Póllandi í gær. Þar var mótmælt nýjum fjölmiðlalögum sem pólska þingið samþykkti á föstudag. Mótmælendur segja að með þeim eigi að þakka niður í gagnrýnisröddum í landinu. Skoraðir á forsetann að skrifa ekki undir og koma þannig í veg fyrir að lögin öðlist gildi. Lögin bannaði fyrirtækjum og einstaklingum utan evrópska efnahagssvæðisins að eiga ráðandi hlut í pólskum fjölmiðlum og er einkum beint gegn TVFN sjónvarpsstöðinni sem er í eigu bandarísku fjölmiðlasamsteypunar Discovery. TVFN er eitt fárra miðla þar sem þeir sem gagnrýna stjórnvöld fá að tjá sig. Mótmælendur biðla til forsetans, Andrzej Duda, að hann undirriti ekki lögin. Í hópi þeirra sem tóku til máls fyrir utan forsetahöllina í Varsjá var Donald Tusk, sem var forsætisráðherra Póllands frá 2007 til 2014 og síðar forsæti Evrópuráðsins. Vtedy, kiedy będziemy razem i solidarni, wygramy, zmieciemy tę złą władzę, nie będzie po nich śladu. Mótmælendur telja að með fjölmiðlalögunum séu stjórnvöld að hverfa frá stuðningi við vesturveldin og færast nær Tyrkjum og Rússum. Í þeim löndum hart tekið á þeim sem gagnrýna stjórnvöld. Í gærkvöldi hafði rúmlega 1,5 milljón Pólverja undirritað áskorun til forsetans að staðfesta ekki lögin. Jest to dla nas sytuacja bardzo trudna po dziennikarsku i po ludzku, ale ponieważ z tyłu głowy mamy coś więcej niż tylko nasz dziennikarski i ludzki interes, to dalej robimy swoje. Joe Manchin, öldungadeilda þingmaður demokrata í Vestur-Virginíu, ætlar ekki að styðja innviða frumvarp Joe Bidens, forseta 2000 milljarða dollara fjárfestingu í heilbrigðis- og menntamálum í Bandaríkjunum. Biden þarf á stuðningi hans að halda til að koma frumvarpinu í gegnum öldungadeildina. Manchin lýsti því yfir í síðasta mánuð að hann styddi ekki frumvarpið og þrátt fyrir mikinn þrýsting samflóksmanna sinna neitar hann að láta undan.
Let me say one thing. I'm not going to negotiate in public on this because I've been dealing in good faith and I will continue to deal in good faith with all of my colleagues on both sides. It's time to pass the bill and quit playing games. Það stefnir í óhefðbundin jól hjá þeim sem greinast með kórónuveiruna þessa dagana. Veitingamenn ætla að bjóða fólki að fá jólasteikina senda heim með leigubíl og jólatré eru einnig flutt heim til fólks og jafnvel á farsóttarhúsið. Í fyrra voru 90 manns í einangrun jólin, en í ár verða þau margfalt fleiri. Í dag eru 1817 í einangrun, en jólin koma sama hvað og það þarf að gera ýmsar ráðstafanir til að gera sér dagamun, hafi maður á annað borð heilsu til. Þeir sem ekki treysta sér til að útbúa til að mynda jólamat gefst kostur á að kaupa hann tilbúinn hjá veisluþjónustum. Hafi þeir ekki kost á að leita á náðir sinna nánustu. Það náttúrulega miklu meira núna heldur en í fyrra. Við höfum verið að taka þó nokkuð af pöntunum bara í gegnum heimasíðunni á okkur. Þessi fólk að panta matinn og hérna óska eftir að fá hann sendan heim. Þá höfum við núna allan í kringum hátíðarnar höfum við verið bara sendan með leigubíl heim til fólks og hafa mjög margir verið að nýta sér það. Bæði þá verið að panta sér mat bara fyrir í rauninni aðfangadag, jóladag og jafnvel annan jólum og fá að bara sett heim á aðfangadag. Og þeir sem hafa greinst seinustu daga ætla að verja hátíðinni með misjöfnum hætti. Heyrðu, ég ætla bara að hafa mega kósí, sko. Ég voru hugsað að fullkomið jól bara þegar mann að slappa vel af og hafa notalegt. Sko, nú eru þetta með fullkomna afsöku fyrir því að vera ekki með þetta jólugjóð. Þannig að það engin pressa mér og þær sé ég búin að redda, þá getið þetta ekki heldur farið með þær, þetta orðið pestabæli. Þannig að þetta bara geggja, sko. Þannig að veist, núna þá mun ég bara vera með afsökun að láta alla fóið að gefa í janúar og kannski bara spara eitthvað. Svo veist, ég á 5.000 bita púsl sem ég búin að eigið 17 ár og allir geta haft tíma í og ég búin að dreifa yfir allt stofugólfi, bara geða þetta. Að ég sá fyrir mér að það geti kannski verið svolítið sætt, eitthvað svona smá jóla að fá einna jólatrí í stofuna, að því ég get verið inn stofuna, það mitt svæði. Og einna, þú veist, þá fær mér svona smá jólanda, þó að segja, og svo er ég með jóladagatal sem ég opna á einna morgnana. En annars er engin jól, þú veist, ég ekkert að stressa á því, eins sem skiptir mig máli að börnin mín geta haldið jól. Og þau geta það. Ég alltaf með svona jólaskinku, finnska jólaskinku sem tekur 3 vikur undirbúa jólin. Og hún bara í pækli úti í einna garði. Og hún verður alveg jafn góð þegar ég losna úr einangrun. Það skiptir einhver máli einhverju dagar til eða frá. Já, eins og Ingibjörg sagði, þá fylgir jólaandi því að fá til sín jólatré. Jafnvel þó maður sé í einangrun. Það nú eiginlega akkur það sem að gerast hérna hjá Flugbjörgarsveitinni í Reykjavík. Hjalti, hvað það að gera hérna? Nú, við erum að bregðast við þessu vandamáli sem að allir eru að hugsa og við erum að senda núna jólatré heim til fólks og koma þeim í gegnum netsölu á heimili þar sem fólk í einangrun og getur ekki farið út. Þið gerðu þetta í fyrsta sinn í fyrra. Finnst ykkur verið eitthvað munur núna? Þegar það nú fleiri í einangrun núna heldur en þá? Já, það miklu, miklu meira verið að byggja þetta að koma með trén heim og skilja þau eftir á einhverjum tilteknum stöðum. Fólkið veikt heima og að kaupa jólatré sem satt hjá okkur og fá þau sem. Þannig að já, við finnum mikið mun. Þetta gríðalögnum. Þegar við þurfum að fara með annars á í farsáttahúsið með jólatré til fólks, hvernig var það? Já, það mjög sérstætt en það komið beinni 2-3 þar sem við þurfum að fara og áttum að færa fólki sem á farsáttarhúsum jólatré. Pínulítil reyndar, það var beðið minnstu tré mögulega. Og var eitthvað vel tekið? Já, þetta náttúrulega rosalega jákvætt og maður getur ímyndað sér ef fólk komið í þessa stöðu að vera veikt eitt ekstar í einangrun en fá þó allavega jólatré til sín. Já, þetta fallegt og gaman. Þetta fallegt og gaman og takk fyrir það Hjalti og segjum þetta gott hérna frá flugvallavegi. Sömmulegist takk Bjarni og Hjalti. Og við höldum okkur áfram við jólin því starfsfólk bólusetningamiðstöðar í Búkarest í Rúmeníu kveikti á 3 metra háu jólatré til að lýsa upp umhverfi. Þetta tré býsna sérstakt þar sem það búið til úr glösum sem í voru bóluefni. Um 200.000 manns hafa verið bólusett í höll barnana eins og miðstöðin hefur verið kölluð. Það leiðir af sér að mikið fellur til af glösum utan af bóluefnum og strax í mars kom svo hugmynd að gera úr þeim jólatré. Í byrjun nóvember hófst byggingin sem starfsmenn sáu í sjálfboðavinnu.
bradul pe care îl avem aici este un brad făcut exclusiv din flacoane de Pfizer. Baza este făcută cu flacoane de la Moderna, iar cadourile sunt de la Johnson. Alls eru 19.000 bóluefnaglös í jólatrénu. Glösin eru einnig nýtt í þakklætisvotta til þeirra sem koma og vekja í leiðinni athygli á bólusetningum en aðeins 40% rúmena eru nú full bólusett. Landið hefur orðið illa út í yfirstandandi bylgju faraldursins. Transmitem un mesaj către toți oamenii care au venit să se vaccineze aici și să le mulțumim practic au venit și s-au adresat centrului în a se vaccina. Hins einn jólatré Ho, ho, ho Öðruvísi allt ég sé Bleikt og glimmer svart Ég hýrasta jól Já, þetta sko öðruvísi jólatré Þá ætlum við að kíkja til veðurs Áfram er róliheita veður á landinu En viðbúið að þoka verði viðvarandi Á suðvesturhorninu Framundir hádegi á morgun Hiti lækkar heldur og þykknar upp norðan Til síðdegis Elín Björk Jónasdóttir veðurfræðingur fer nánar yfir veðrið að loknum íþróttum sem Helga Margrét Höskuldsdóttir sér í kvöld. Þórir Hergeirsson stýrði norska kvennalandsliðinu í handbolta í tíunda sinn í úrslitum á stórmóti í gær. Noregur vann Frakka í leiknum og Þórir sótti þar með sín áttundu gullvelun með liðinu. Dregið var í viðureignir í áttaliða úrslitum meistaradeildar kvenna í knattspyrnu í dag. Þrjú íslendingalið voru í pottinum. Og enska knattmiðlið Tottenham fallið úr sambandsdeild Evrópu eftir að leiku þess gegn franska liðinu Rennes gat ekki farið fram vegna COVID-19 smitta í herbúðum liðsins. Og þá ætlum við að renna yfir helstu atriði þessa fréttatíma. Sóttvarnalæknir leggur til að mest 20 megi koma saman og 200 að undangengnu hraðprófi. 2-metra reglan verði tekin upp á ný. Hertar aðgerðir verða líklega tilkynntar að loknum ríkisstjórnarfundi á morgun. 45 ára gamall hreyfihamlaður maður fær ekki heima hjúkrun og gert að dvelja á hjúkrunarheimili fyrir aldraða. Meðalaldur fólks á heimilinu yfir 85 ár. Mannréttindasamtök gagnrýna ákvörðun danskra stjórnvalda að leigja fangelsi fyrir 300 fanga í Kosovo. Dómsmálaráðherra Dana segir að fari verði að dönskum lögum. Þingflokkur Viðreisnar tók stakkaskiptum í dag þegar varaþingmenn tóku sæti á Alþingi í stað allra kjörinna þingmannaflokksins sem eru með COVID-19. Stór mál bíða skjótrar afgreiðslu þingsins. Rikki var dustað af gömlu púsluspili hjá konu sem greindist með veiruna skæðu í gær. Jólin verða óhefðbundin hjá þeim sem þurfa að vera í einangrun. Fólk getur fengið helstu jólanauðsynjar sendar heim. Við segjum þetta gott í bili verðum áfram á ferðin í útvarp og sjónvarp klukkan 10 eins og venjulega og alltaf ný tíðindi á rúf.is og svo minnum við líka á rúf appið. Takk fyrir samfylgdina og sæla sinni.